Ada yang seperti ini. Coba ikut. Ini bisa dipacu. Oh. Nyaman ini jabuan jadi kita nyak orang sebut. Kayak jangan Seputum non. Seputum Itu mawar. kan menyambut sepuntum mah. Seputum itu kan dahak bahasa pot itu tempat medisnya sih ya. putum. Tuh. Kenapa Pot ada itu cup? Aku kira tempat. cup. Soalnya kayak dulu Tempat. seputum mawar merah. Seperti orang kalau bahasa Indonesia kentut, tapi kalau bahasa Batus. Nih, gratis spot kan ada kamu. Nah biasanya seperti ini nih nggak dibiarkan kosong, diisi air sedikit. Oh, supaya ada Satu ditepuk-tepuk. Pertama itu dipraktekkan dulu. Setelah saya tepuk nanti tarik nafas Pak ya, langsung keluarkan nanti. Karena kamu boleh batuk biasa bukan? Beda. Senyaman di kamarnya sudah pakai. Habis ditepuk-tepuk, nah habis itu tuh tarik nafas, langsung. Berarti kan dulu hanya tarik nafas kan? Duh, jangan mau. Iya, Bu. Nah, yang kita coba Pak, Pian tarik nafas dalam, baru kita tepuk, tarik nafas, keluarkan. Nyaman kok. Dengan upaya paru-paru yang ada tutupnya bergetar dengan dia tarik nafas dalam. Kalau bergetar kayak gini, harus bergetar. Kalau dia Cabut jantung. Pak, pas ini Tapi pasiennya ingat sih. tangannya seperti inilah. Jangan menapak seperti ini. Sakit. Beri dong ya. Kayak ini nah. Terapi kah dia? Lagu apa ini? Paru-paru. Tarik nafas dulu, tarik nafas. Keluar sedikit lagi. Tarik nafas. Maju jantung lo. Lanjut Bu itu Bu, lanjut Bu. Lawan usus susu ada itu keluar. ada coklatnya itu. Paru-parunya keluar kan misalkan, ini misalkan. Pas misalkan ya. Misalkan ini palsu. Aduh.